Bismillahirrahmanirrahim. Er-rabi'atu ê çara cümle ku mehela ji wan ji rabê tune behsa wan dikin. Ne were? Et-tefsîliyetu cümle tefsîliye. Cümle tefsîlî çi ye? Weyel kaşîfetu li heqîqetîn ba telîh. Ê ku derdixe ortê heqîqeta tiştê ku cümle li dû tê. Heqeta wî tiştê ku telîl cümletu hî yahu. Yani damîra terîn race a mustetin race bal maye race bal cümleye. Hê race bal maye. Ji yê we re dibên silê carî ela xeyrî menê lew. Damîra ku tê de race bal maye damîra ku mustetin race bal got carî ela menê lehu bû. Li heqetî ma li heqetî mesela şeyin telîl cümletu yahu. Teqdîra we re. Yemkî ve leyset umdeten. Tabi hel cemte tine. Çası. Ve leyset umdeten cemte. Nasıl? Ya demiş ki. Yani ne umde be. Aslında yani vaka yani ne mübteda, haber, bêje fail werênin bin. Ya vana ne got. Nusxa ev de tune. Nusxa normal da tune. Tamam. Tamam. Hmm. E. Tamam. Tamam. Yani gote ku heqeta êl dûx beyan dike yani mesela sila ana cümle sile ew jî mewsûlê ew dike ama tam heqetayê beyan nake. Tamam. Tamam. Yani ya işaret dike bal heqetayê va. Ce'ellezî ebuhu qaimen. Yani piştî keşf pê çêdibe ama ne heqeta wî ye. Ev ya heqetayê beyan dike. Ne were? Bêz. Nehu esserru necwa ellezîne zalemû hel hâzâ illa beşerun mislukum. Ve esserru necwa yani nav xwe da bi dizî xeber da. Ne were? Kî nav xwe da bi dizî xeber da? Ellezîne zalemû. Wan ew zulmê kir. Ji ew necwa wan çi bû? Ew bi dizîtiya wan çi bû? Gotin hel hâzâ illa beşerun mislukum. Ev ya jî însanekî ew kêm. Yani cümle istifhameyê müfessiretun linnecwa. Tefsîra necwa ye. Yani kî ew necwa ev e biz heqeta wê dibêje. Ne were? Ve qîle bedel. Me qîle gotiye bedel e ama me got tefsîr daha uygun e. Fehmt kî? Bêze îca eserrû hinkiya gotiye waw fail e ellezîne bedel e. Baş ew be. Ne were? Çünkü wextê ellezîne fail be elametê cem'ê gere lehqê fi'lê nebûna. Ancak lughetê ekelûnî el beraxîthu û gorawiya caiz e. Fehmt kî? Hinkiya were jî terkîb kiriye ama geleka müfessira kiriye bedeş pêş wawa eserrû gotiye waw fail e. Ne gotine ellezîne fail. Fehmt kî? Ve qîle bedel. Ego qîle gotiye bedele. Ve nehu ca cümle müfessire weka messetumul be'sa'u ve darra'u. Tefsira çi ye? Fe innehu tefsirun li meselul lezîne xelew. Mesel lezîne xelew ne were? İnne mesele Adem. İndallahi mesel lezîne xelew yani kemesel Adem halakahu min turab. Messethumul be'sa'u ve darra'u. Tamam. Meseluhum kemesel lezîne xelew. Her ada et were. Yani mesela o mesela e derbas wîne. He? Ya da mesel lezîne xelew kemeseli Adem. Belki jî ayet were herhalde. Tamam. Mesel lezîne xelew mesela ê berê kemeseli Adem. Weka mesela Adem e. Xeleqehu min turabi. Ev cümle xeleqehu tem beyan mesela Adem e. Ne were? Ji turabê xulqandiye. Tamam. Yani Adem ji turabê xulqandiye. Ew xeleqehu min turabin beyana meselî kemeseli Adem e. Fehmt kî? Ayet-i Mücide ve Mizek. İşte dibêje nehu kemeseli Adem. Mesel lezîne xelew min qablikum. Meselûm kemeselîne xelo min qablîkum. Nahvu kemeselî Adem demişiz. İnne mesele İsa indallahi kemeselî Adem'e xelaqehu min turab. Wereye. Fehm dikî? Bêriz. Ew yanlış ye çaxî. Mêze û mesetun besa ve derra'u fe innehu tefsîlun li mesellezîne xelew. Wê ayrî ye. Bêriz. Fehm dikî? Yani meselun kemeselîne xelew min qablikum. Mesetun besa ve derra'u. Ya ev ayet ew e. Bêriz. Ne were? Yani berî wê mesellezîne xelew min qablikum مثل خلو مثل كمثل الذين خلوا من قبلكم مستهم بأساء وضراء نوري ev ayetekî ev e. Bêriz. مستهم بأساء وضراء مثل الذين خلوا من قبلكم وقيل هذه يعني هو آياتك ها تمام مثل الذين يعني مثل الذين خل تفسير وياه يعني مثلهم كمثل الذين خلوا من قبلكم مثلهم كمثل الذين خلوا من قبلكم Bêriz. او جيتشنا او مثلا وان تشي مثل مساء وضراء يعني قلت يا مثل مساء وضراء تفسير مثل الذين خلوا Bêriz. افتشو نوري Bêriz. وقيل حال من الذين قيل قلت حال ايش بيش الذين وقيل مستأنفة قيل قلت يا مثل مساء وضراء وجملة مستأنفة Bêriz. إيه؟ Tamam. إنه آية أفاف مثلا كما الذين خلوا من خلق قال لي ميزك آية أفاف أه Tamam. آية أفاف مم. مم. Nereye ji bo ku millet xalib Kur'anê ezber bû, wan alima ew nedikin ha ayeta loma tav nadin ji xwe zaten zanin yani ya. Bêriz. Anladın ki ana tabi ne var ya. Ama meseluhum ayet her halde var ya. Kare tebinan kadri mezeki. Meseluhum ke meselezine halev. Ja çiye mesela wan? Mesela eberi, mesela wan ka mesela wan eberi der. Mesela wan çiye? Mesela besa o darra. Tefsir olur. Yani işgal da tünev ya zaten ve her cevaz kitkiriye. Anladın ki? Bêriz. Hmm. او جوري گوتو فضله گوتو فضله Bêriz. او گوتو گره نعم دبه. گره نعم دبه جمله تفسیریه. Bêriz. جملة گره نعم دبه. نكون بتفسير عمدي. تبى تفسير عمدي. مثلا انا مثل الذين خلوا عمديه. Bêriz. Yani ya haberi haberi. Doğru. Bêriz. Ama ne ewe? Yani cümle ne umde be? Cümle umde yani nüsha meda tüne de. Yani nüsha kıyıcı bu cümle umde mesela cümle ve tefsir da müşani. Bêriz. شو تمثال ده خبري يعني زمان. يعني عمده او جمله او بس جمله كي. فهم كيف؟ Bêriz. ونسخة مده نسخة تاش قلتنا. Bêriz. خلاصة ما قول جملة مفسرة وكمستهم بأسا والضراء فإنه تفسير لمثل الذين خلوا. مثلهم كمثل مثلهم قرآن Vai, vai, أنا فايش خذ وهي مثلهم كمثل الذين خلوا من سكنه ومثل الذين كفروا كمثل الذين كفروا ميزة أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم ميزة آية وريه Bêriz. وين درخص أم حسبتم أن تدخلوا الجنة يعني حصلتم من الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم هي مسألة إبري جوراناتية جا مسألة إبري وتشية بستم بأساء والضراء نوري Bêriz. يعني كو قشتوان زحمتي تمام Bêriz. بس يعني أو وقع حج بالحال ملك سريوان ترى زراري تتبون وزلزلوا حتى يقول الرسول الذين امنوا معه متى نصر الله فهمت كيف؟ Bêriz. يعني أما حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا مستهم بأساء والضراء ورئاية ورئ. Fehmkî? Ve qîle hal min ellezîne, qîle gotiye zate mesût hal jî ellezîne wê çaxê ne ew e. Wê çaxê ne îstişhada me ye. Ve qîle mustenefe, wextê mustenefe be jî ne îstişhada me ye. Fehmkî? Tune. Li vir heye. Hiç nabû. Hîn bû? Bêriz. Kafî bû çî gotiye çi? الذين في قول بيت الذين خلوا من المضاف إليه ومحمول على المسامحة لا معنى تطبيق اليوم ما يتكي بهذه الحال العامل لا يعتبر سببا ويحاول الضمير الموصول والواو في خلاف الحالات تحت سياق نفسه وللنور تهذيب الخلف في الماضي الواقع حال الدعوة لا عليها حجة عن الأسلحة. صح. دي نسخة في جوانا ده هي وكده مستنفت. Yani bu tabi ihtiras kine bu lezine mudaf ileyh hac mudaf ileyh ra nay ancak sê mana ya gere mudaf ba'deki mudaf ileyh be weka ba'dê be ya jî gerek amil be. Bu tabi ya necwiye. Hinge gotiye mesel mana vasfiyetê tê de heye. Amel dike hinge were cevap de ama viya işaret dike zaten zayıf e. Qila hal min lezine. Fehmt ki? Bêriz. Hac mudaf ileyh ra normaldan sê şerta İbn Hişam bêtê. Ya gerek mudaf cüzekî mudaf ileyhê be. Ne var ya weka cüz'ê be weka millet İbrahim Hanife millet İbrahim dini İbrahim ne be cüz'ek İbrahim weka cüz'ê çünkü galiba haddi hasbi bici ittabi millete ittabi İbrahim. Bêriz. Ya jî gerek amil be amel bike da. Bêriz. Yani weka masdar ki be kar be amel bike halê da ew mudaf. Inge gotiye mesel gotiye ne cüye inge gotiye mesel cüye gotiye inge gotiye sıfet vasfiyet da. Tamam. Tamam. Ama tabii zaten işaret ki zaten zayıf. Ve nahu kemethili Adem'e halakahu min turab. İnne mesele İsa indallahi kemetheli Adem'e halakahu. Ev ayet var ya. İnne Bêriz. mesele İsa indallahi mesela İsa cem Xuda kemetheli Adem'e halakahu min turab. Vaka mesela Adem kuy ya mesela Adem çiye halakahu min turab. Mesela İsa'ya. Yani de garabeti da vakaviye. Bêriz. Fahmt ki? Yani ev jî garibe. Bê bav çêbiye ya. Çavak Hazreti Adem jî garibe. İşte axê çêbiye. Bêriz. الآية معناها تمم الآية مفعول فعلك محذوفة تمم ما نابع الآية الآية فهمت كيف؟ Bêriz. تمم الآية يعني الحديثة يعني تمم الحديثة موقع ياس كده تمام كده فهمت كيف؟ Bêriz. فجملة خلقه تفسير لكمثل جملة خلقه تفسيرها كمثل آدم شو Bêriz. ونحو جملة مفسرة بقى تؤمنون بالله ورسوله چیه؟ كريتي بعد هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم em ez delileta we bikim yani nîşanê we bidin rêya ticaretekî ku xelas kir ji ezabekî merva ezabekî merva dêşîne. He? Bêriz. Hele dülük me'atçe çünkü adam elim tümüne billahi ve rasulihi ve tücahidüne fi sebilihi ve barik ve enfusikum zâlikum hayrun lekum kuntum ta'lemun yaghfir lekum. Ne var ey? Ayet dewam dike heta yexfir lekum. Tamam. Ji ev tu mîne gotiye gotiye piştî hel eduluk ala ticarete û gotiye tefsîra vê ticaretê. Yani ew ticaret çi ye? Tu mîne billahi ve Resulî ve ticaret sebîlî ve malik ve misîkum. Ne were? Ve qîle müstenefetun bi mana amînu. Qîle gotiye na tu mîne mana amînu ye. Ne tefsîra ticaretê ye. Fehim dikî? Yani imanê ixbara lafzen inşa mana. Mesela Estağfirullah edbim rahimekallah. Manayı çi ye? Liya rahimekallah. Lafzı madi ama tunat bi emri gabaya. Ne var? Mesela radiyallahu anhu yani liya radallahu anhu. Ne var? Yani cana lafzı wan xeber mana inşa fey pır tê ispat kir. Mesela radiyallahu anhu jwane. Fahmt ki? Yerhamukallah jwane. Yani Xudê rehmê te kim. Manê ne var? Ya gotina müstenefe mana amînûye içer çima vanê gotina müstenefeye û mana amînûye gotina bi delîlî yaxfîr lekum bi cezmî gotiye cewaba wê da yaxfîr lekum tê. Ne were? Yaxfîr felan dar kî ga mezûn de cewaba talebê da mezûn dibe. Eka taleb jî li vir çi ye? Gotiye tu'minûne êk tu'mîne kî ga dibe taleb wextê mana amînû be. Fehmt kî? Tey me digot fe in seqetet el-fau ba'da talbi ve qusdel ceza û cuzî bav ya ji wî qismî ya. Fehmt kî? Peki yek bêje temam wextê ku wextê ku em bêjin mana amînû yexfî cewabê da mezûn bûye. Peki ê ku dibêjin tefsîrê ja yexfî çawa dikin? Dê û elel ew e gora ê ku dikin tefsîrî huwe cewab îstifham dibêjin dibin yexfî cewaba hel edlûkum e. Tey me digot taleb am e. Tewerê. İza fe in seqetet ba'da talbi xwazî taleba fi'lê be ne taleba fi'lê be. Tewerê. Heta taleba îsû fi'lê be jî cewabê da mezûn dibe. وخصوصا الجزاء والجيم نوكا بعد فاء سلبية أو المعية مسبوقة بنفي المعنى أو طالب الفعل وقرا طلبة فعلي بنا توري لفر يعني چه طلبة فعلي بش طلبة اسم فعلي فعلي به چه طلبة استفهام فرق ناکه فهمتي؟ إجا یک بیجه وقت جواب استفهامي به تدي طلب جواب چه به گروی سببی وی به مثلا تقول تعالى وتلو اتلو ولا زي بخويدن يعني خواندن هاتن سبب خواندنه لفر دلالت رینیشانداین ما سبب عفوه یخفی لکم ذنوبکم. هر رینیشان اکید به محفوظ به. Ancak bir imam bine cihad bike ancak hev jare afud be. İcat bir cevaba istifham ev sorun heye. Yani gerek e buna ev fiil buna cevabı da mezun buna gerek ya sebebi buna. Ya çawa icat be? Ve ve sahha zalike ya sahihe tenzinen li sebebi sebebi menzilete sebebi. Menazil ke sebebi sebebi ku dilalete. Nazil ke menzila sebebi da o imtisal ku meriv vi emri bineci yani iman cade bike. Fahmt ki? Fahmt fahmt nekir min godarî ke bêje. İdî dilaletu tê xwendin, delaletu jî tê xwendin, sebebül imtithalî, sebebê kirinê ye. Yani dibêje tamam yani gerekî ew fêla mudare ew be cewaba kîja talebê de be gerek wê taleb sebebê wê be ama ne lazim e sebebê mübaşir be, sebebê dîrek be. Dibe dolaylı sebeb be sedrar nake. Şerqî de viya qebûl nake. Şerqî de viya qebûl nake bê nabe cewaba viya be. Eyn vê ayetê tîne divê çunkî devlet ne sebebê efûkirinê ye. Rênîşandayî sebebê ku dibe tu bikî. Ku tu bikî tu efû dibî. Îmtîsal ku tu bikî. Ne were? Ji wê qasî dibe em nikarin bêjin cewaba îstifamê da mezûn bûye. Em ca xwe bêjin turbîna mana amî cayê dê veya tercîh dike. Ma li vir dibêje sebebê sebebê lazim e di meclisa sebebê de. Dibê temam. Hele dûk me'la ticaretîn sebebê çi ye? Dibe wesîla çi? Wesîla ku ew îman û cîhadê. Ne were? Mesele îman û cîhad wextê rê nîşanê te bide dibe wesîla wê. Îman û cîhad sebebê çi ye? Sebebê efûkirina gunahê. Ema me rabiye sebebê sebebê yanî sebebê îman û cîhadê nazike dibe sebebê di menzîla îman û cîhadê de. Yani imtisala ku îman û cîhadê bîne cî. Ew ji xwe sebebê efû ye. Me sebebê sebebê kiriye şûna sebebê. Te fehm kir? Dibê delalet rê nîşandayîn sebebê îman û cîhadê ye. Sebebê kirinê ye. Yani ku meriv îman bîne û cîhad bike. Vanayî sebebê çi ne? Sebebê efûyê ne. Me rabiye delaletê kiriye şûna vana û me yextî cewabê da mezûn kiriye. Fêm dikî weka ku delalet îman û cîhad be. Sebebê sebebê nazile di menzîla sebebê de. Tamam. Delalet sebebê îman û cîhadê ye. Îman û cîhad sebebê efûyê ye. Me rabiye delaletê ki nazike di menzîla imtisalê de yani menzîla îman û cîhadê de. İmtisal yani ku me îman û cîhadê bîne cî. Fehm kir? Li vir qebûl kiriye yani gotiye dikarî bêjî di cewab de mezûn bûye. Em hatin kur? وقال الشلوبي di vir dankî ek heye nusxata tune em naxwînin. Tamam gotu umdete yani mesela cümle bayan dem nîşen way berê derxistiye. Tamam. Ew gotiye mesela gotu umde be ya. Te gotu gere cümle me ne umde be. Bêrîz. Dibe gotiye bû çi derket gotiye cümle ku dibikî xeber ji damîr şenê. Çünkü tefsir damîr şenê aynı zamanda ama mahal ji rabe heye. Çünkü xeber heye. Bêrîz. Hem tefsir hem xeber ew ev istisna yani. Tamam. Şunu umde istisna jî sahihe ketiye şuna müfredi. Weka müfred be. İca ve kûnul cümletil müfessiret la mahallaha huvel meşhur. Ev via cemte tune. Cümle ku müfessire mahal bijara ve tune meşhur ev e. وقال الشلوبين أطا أف هي شلوبين قلت يا التحقيق أن الجملة المفسرة بحسب ما تفسره. قلت يا أساس حقتية جملة مفسرة قرائي تفسيرها ويتك تفسيرها شتك قراوية. حسب ما وي موصوفة تفسر جملة تسلسل الجار على غير ما هي ضمير تفسير جبال جملة نرجع جبال ما هي. فهمت كيف؟ بالجملة مفسرة قراء تسيب تفسيرها ويتك أمي ميزكت فإن كان له محل أجاج مفسر محل هبة فهي كذلك. جملة جواري. وإلا مفسرة تنبه فلا. جملة رجل تنبه يعني إلا إن لا يعني. يعني إن لم يكن له محل نوري ها مفسر محل تنبه فلا يكون للجملة محل. معنى يوري. فالثاني إيكو مفسر تنبه مفسر رجل تنبه إيه إيكو جرى تنبه جرى تنبه نحو ضربت من زيد من نحو زيدا ضربت أنا جاي اشتغال نبو. أصل يتشي ضربت زيدا ضربت نوري زيدا ضربت جاتي اشغال كن جي مشغول بيه ضميراوي. إيه أنا ضربت تفسير شتك ضربتها مقدرتك. وضربتها مقدر. محل كاجي جرابه هي. مبتدئية جملة مبتدئية جملة ابتدائية محل جراتونه إيه ضربت تفسير كي مش محل جراتونه. جاوبنا قلت مزي قلت التقدير ضربت زيدا ضربته. فلا محل جملة مقدرة محل جملة مقدرة لأنها مستأنفة. شو مستأنفة؟ فكذلك تفسير جوار. والأول إيكوش مفسر راهية مفسر راجية بلاش مفسر راهية مفسر راجية. نحو إن كل شيء خلقناه بقدر. يعني إنا خلقنا كل شيء خلقناه بقدر. إذا كل خلقناه جهة اشتغال كده يعني تفسير خلقناه مقدرتك. إنا خلقنا كل شيء خلقناه بقدر. نوري. الجملة خلقنا كل شيء محل مرفوع. خبري إن نصب يسوع رفع خبر هناك. نا اسمه ويه أو جملة خبري ويه. بشيك أو محل مرفوع وزان خلقناه تفسيره ويتك أو محل مرفوع. شلو بنوري قلت فهمت كيف؟ بقولت التقدير إنا خلقنا كل شيء خلقناه. فخلقناه المذكور مفسرة لخلقنا المقدرة. خلقناه مذكور خلقناه مذكور تفسير خلقناه مقدرة. وتلك في موضع رفع. أو مقدر محل مرفوع لأنها خبر إنا. خبر إنا. نوار خبري إنا يعني شخص كده. فكذلك المذكورة أو مذكور جوارية. فهمت كيف؟ أدوار قلت شنو بين قلت ومن ذلك زيد الخبز يأكله. أفجي في قسمية. زيد يأكل الخبز يأكله. قلت يا بعد بدا أنا يأكل يوم مسكون. تفسير يأكل يوم قدرناك. شو اشتغاله؟ الجملة يأكل الخبز محل مرفوع خبر زيدية. خبر زيدية. وزمان يأكل يوم مسكون أوش محل إذا قلت فيأكلوا في موضع رفعين محل مرفوع. شما؟ لأنها مفسرة الجملة محذوفة. تفسير الجملة محذوفة وهي في محل الرفع على الخبرية أو محل مرفوع خبر. واستدل على ذلك بعضهم بقول الشاعر. جان كانت فيها دليل خوانية سلفيا قلنا شعري. نورا أفتي أوا شلوبين. يعني تقوية شلوبين كده. قلت مثلا فمن نحن نؤمنه يبت وهو آمن ومن لا نجيرهم يمسي منا مفزعة يا مروعة. يمكن روايته فمن نحن نؤمنه؟ يعني فمن نؤمنه نحن نؤمنه يبت وهو آمن. إيكو أمانة بدنك يجي نؤمنه. إيكو أمانة بدنك أو أمينة. ومن لا نجيره يكون محافظة لكن يمسي منا مروعة. وهو جماعة تترسه. هاي جماعة بترسه. مفزع عن مروعة عن معنى يك. ماذا قلتنا فاد بدا أف نؤمن تفسيرا نؤمن مقدرتك. أف نحنوجي أصلا فاعل أو نؤمن مقدرة. جا أو تشاء أوي ما بيجا بيزالة. ساكنين. إيه. تمام. إيه. يعني قلنا فعل شيء حسب وقف عليه ماي ها. تمام. ضمير الفعل المفسر فتح السين. فعل فعل محذوف تقديره فمن نؤمن نحن نؤمن أقول تقدير يأتي لما طيب وقت فعل مذكور به ده هي أبيانا بفعل بي وانت عارف شكرا بس فهمت كيف؟ درست. شكر مزه گوتیه واید في المسألة اف گوتیه وجه الدليل كبير شهاد بدليل أن نؤمنه گوتیه مفسر نؤمنه قبل نحن. نوري أم نؤمنه هي تفسير نؤمنه بل نحوية محذوف محذوف. عادتنا مجزومة بمن؟ بمن؟ مجزومة بمن شرطية. تمام. فظهر الجزم أو هي. فظهر الجزم في الفعل المفسر للفعل المحذوف. ماذا قلت أو فعل أو تفسير فعل محذوف جواب مجزوم بيه. دمك مفسر قرام مفسر دمك مفسر قرام مفسر كنت جزمي دوا كوي به. دمك وقت محل إعرابش محل إعراب هياتنا دودش قرا ويا. وشو؟ أمي هرني يوم ساكن. بس. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.